Tuan Pengerusi Majlis yang juga selaku sahibul bait, tuan rumah beserta keluarga, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, usrah bulanan kita dapat kita laksanakan pada malam ini dengan satu tajuk yang sangat penting sebenarnya, iaitu fiqhul awlawiyat atau fiqh keutamaan. Mungkin ada di antara kita yang baru dengar istilah ini. InsyaAllah dalam pertemuan kita pada malam ini kita akan dapat satu ilmu bagaimana seharusnya kita dalam beragama. Hadirin dan hadirat, orang selalu kata, bila hari ini lebih buruk dari semalam, awak orang yang celaka. Bila hari ini sama dengan semalam, awak orang yang rugi. Tapi bila hari ini lebih baik dari semalam, awaklah orang yang beruntung. Bila ketentuan ini kita bawa kepada perubahan tahun, bila tahun ini 1433 Hijrah atau 2012 sama saja dengan tahun sebelumnya, kita masih digolongkan sebagai rugi. Kalau ingin jadi orang yang beruntung, kita hendaklah masing-masing berusaha untuk jadikan tahun baru ini 1433 2012 sebagai tahun yang lebih baik dari tahun sebelumnya. Hanya saja bila ditanya apakah yang kita perlu perbaiki lebih dahulu, jawabannya tidak lain agama. Saya tidak nafikan pentingnya kita memperbaiki ekonomi, tapi dalam bab keutamaan, agama dulu. Luqman Al-Hakim yang hidup di zaman Nabi Daud, kacukan Sudan dan Mesir. Wajah beliau lebih kepada Sudan, orangnya tidak handsome, tetapi ilmunya sangat mendalam sehingga mendapat gelaran Luqman Al-Hakim, Luqman yang memiliki ilmu yang sangat mendalam. Itu sebabnya Al-Quran dalam surat Yasin disifati oleh Allah dengan Al-Hakim, wal Quranil Hakim. Itu sebabnya salah satu sifat atau nama Allah dari Al-Asma'ul Husna, Allah Hakim. Ketika beliau ditanya, wahai Luqman Al-Hakim, kalau kita ketika di dunia ini perlu memiliki sesuatu, apakah yang kita patut miliki lebih dahulu selain atau sebelum yang lain-lain? Atau bunyi pertanyaannya, kalau aku perlu memiliki hanya satu di dunia, yang satu itu apa, wahai Luqman? Luqman jawab, ad-din, agama. Summa madza, kalau aku ingin memiliki yang kedua setelah agama, apa dia? Luqman jawab, al-malu, harta. Harta jatuh yang kedua. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, bila ada agama tidak ada harta, bahaya juga. Tolong ikuti, kadal faqru ayyakuna
kufran. Hampir-hampir saja kefakiran membuat orang jadi kafir. Di seberang, di Indonesia, semua kita tahu berapa banyak orang yang keluar dari Islam hanya sesuap nasi, karena dijanjikan anak di sekolah di seberang laut. Hampir-hampir saja kefakiran membuat orang jadi kafir. Tahun 87 dulu, Malaysia juga dilanda oleh kemerosotan ekonomi, juga mula tidak solid lagi. Yang sebelumnya Melayu adalah Islam, Islam adalah Melayu, sudah muncul ada persatuan Melayu Kristian. Satu hal yang tak dapat kita pungkiri. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam satu doa yang cukup komprehensif pernah memohon pada Allah, tolong ikuti doa ini dari Abu Hurairah, diriwayatkan oleh Imam Bukhari, hadis sahih. Tolong ikuti. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna. Ya Allah, perbaikilah agama kami, sebab dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami, sebab padanya kami menjalani kehidupan. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami, sebab kepadanya kami semua akan menuju. Dalam urutan itu, Nabi minta dibaiki agama dulu, baru dunia, baru akhirat. Urutan itu membawa makna. Itu sebabnya dalam doa atau wirid pagi petang yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda suruh kita ulang-ulang ungkapan ini. Tolong ikuti. Allahumma inni as'aluka al-afiyah fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Ya Allah, aku mohon kesejahteraan pada agamaku, pada ahli keluargaku, pada duniaku, dan pada hartaku. Dalam urutan minta diberi kesejahteraan oleh Allah, disebut dini dahulu, agamaku. Jadi cukuplah itu sebagai dalil bahawa agama sangat mustahab untuk kita perbaiki lebih dahulu. Ad-din yang diartikan dengan agama sebenarnya bukan bahasa Melayu, dia adalah bahasa Sanskrit, yaitu gabungan A dan Gama. Ketika belajar di sekolah menengah dulu di Indonesia, kata guru, A itu tidak, Gama itu kucar kacir, lintang pukang. Maknanya agama, tidak lintang pukang, tidak kucar kacir. Boleh tak dengan kata lain, tidak lintang pukang dengan makna teratur? Boleh tak? Rupanya inilah rahasianya. Mengapa kita minta agama diperbaiki dulu? Sebab agamalah yang akan mengatur cara hidup kita. Memang ad-din pun maknanya way of life, cara hidup. Bukan hanya salat, puasa, zakat dan haji. Nah, bapa-bapa dan ibu-ibu yang dihormati sekalian, bila kita bercakap agama, kita kena faham. Itu sebabnya ada istilah fiqhul awlawiyat. Al-fiqhu maknanya al-fahmu. Al-fiqhu, fikih, bukan maknanya salah satu subjek yang dipanggil dengan fikih. Fikih yang kita selalu dengar bagaimana cara wudu, tayamum, salat, puasa, haji, umrah, tawaf, sa'i, wukuf. Itu fikih
satu istilah memahami hukum hakam yang telah ditetapkan oleh Allah berdasarkan Al-Quran dan Sunnah. Yang dimaksudkan dengan fiqhul awlawiyat bukan fikih itu. Al-fiqhu dengan makna bahasa iaitu al-fahmu. Awlawiyat itu plural dari awla. Awla maknanya lebih utama. Awla maknanya lebih utama. Awlawiyat itu pluralnya. Jadi fiqhul awlawiyat, fikih keutamaan. Ustaz buat contoh. Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, tolong ikuti, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Barang siapa yang Allah ingin agar ia jadi orang yang baik, niscaya Allah beri dia kefahaman dalam urusan agama. Yufaqihu dari kata al-fiqhu. Barang siapa yang Allah menginginkan akan menjadikan seseorang itu orang yang baik, niscaya Allah beri dia kepahaman yang mendalam terhadap agama. Itu sebabnya seorang sahabat yang bernama Abdullah ibnu Abbas adalah orang yang sangat faham dalam urusan agama, karena sejak kecil lagi beliau telah didoa oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tolong ikuti doa Nabi untuk Abdullah bin Abbas. Akhirnya dia jadi orang yang sangat faham dalam urusan agama. Tolong ikuti, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu at-ta'wil. Ya Allah, berilah bayi ini kepahaman agama yang mendalam, faqihhu fid din, dan berilah dia kemampuan untuk menafsirkan Al-Quran. Itu sebabnya Abdullah ibnu Abbas mendapat gelaran Turjamanul Quran, orang yang sangat pakar dengan Al-Quran. Itu sebabnya begitu Raja Rom bertanya kepada Muawiyah di Damsyik, manakah bahagian bumi yang pernah dipancar oleh terik matahari untuk seketika, kemudian kawasan itu tak pernah mendapat pancaran matahari? Manakah permukaan bumi yang pernah mendapat pancaran matahari untuk seketika, kemudian kawasan itu tak pernah lagi mendapat pancaran matahari? Muawiyah tak dapat jawab, lalu kirim surat ke Madinah, tanya Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Beliau jawab dengan mudah, itulah bahagian Lautan Merah yang dibelah oleh Nabi Musa melalui tongkatnya, sehingga pada waktu duha mereka berjalan di dasar laut, yang kemudian sesampainya di Jazirah Arab Allah katupkan balik, dan akhirnya Fir'aun dan orang-orang yang mati lemas. Betul tak? Dasar laut itu untuk seketika mendapat pancaran matahari yang kemudian tak pernah mendapat pancaran lagi. Hanya Abdullah ibnu Abbas. Coba lihat betapa dia boleh berfikir sampai ke situ. Itu di antara kedalaman ilmu beliau. Jadi hadirin dan hadirat rahimakumullah, sebenarnya bila kita bercakap fiqhul awlawiyat, tolong ikuti istilah fiqhul awlawiyat. Fiqhul awlawiyat maknanya fikih keutamaan. Rupanya di dalam Islam, agama yang kita anut ini, tahap arahan Allah, derajat larangan Allah tak sama. Arahan Allah ada yang wajib dan ada yang sunat. Larangan Allah ada yang haram, ada yang makruh. Masalah fardu, ada fardu ain, ada fardu kifayah. Mana yang kita patut utamakan? Nah ini sebenarnya hadirin dan hadirat, kalau kita memiliki buku yang dikarang oleh Dr. Yusuf Al-Qaradawi,
fiqhul awlawiyat yang sudah diterjemahkan dengan fikih keutamaan, kita akan mendapat satu gambaran yang cukup jelas. Saya nasihatkan nanti kalau ada yang belum punya, boleh dapatkan. Sudah diterjemahkan dalam bahasa kita dengan terjemahan fikih keutamaan. Beliau tinjau dari segala angle. Antara merebut kebaikan dengan menghindarkan diri dari mudarat, mana yang kita patut dahulukan? Memanglah kita kata, kita hendak ambil kebaikan, tapi pada masa yang sama membawa mudarat. Islam kata, hindarkan mudarat lebih utama daripada mengambil kebaikan. Sehingga ada satu kaedah disusun oleh ulama ilmu usul, dar'ul mafasid muqaddam ala jalabil masalih. Menghindarkan perkara yang memudaratkan hendaklah didahulukan daripada mengambil manfaat. Antara ilmu dengan amal, mana yang kita patut dahulukan? Jawabnya ilmu. Itu sebabnya ada kaedah al-ilmu muqaddamun alal qawli wal amal. Ilmu hendaklah didahulukan daripada bercakap dan beramal. Dari sudut lain, dalam hidup ini mana kita patut dahulukan, tobat ke atau ibadat? Jawabnya tobat, bukan ibadat. Sebab bila banyak ibadat, padahal ada dosa-dosa yang belum kita tobat, boleh tak mengakibatkan dosa berkenaan membuat ibadat kita sia-sia, tidak ada value di sisi Allah? Yes. Ayat Quran pun menyebut at-taibunal abidun. 10 ciri-ciri orang yang layak masuk syurga. Allah sebut orang-orang yang tobat dan orang-orang yang beribadat. Ini semua memberi makna, kita kena faham rupanya untuk menjadi muslim dan muslimat yang baik, kita perlu tak tahu fiqhul awlawiyat? Perlu. Mana yang kita patut dahulukan? Okey. Dari sekian banyak angle, sudut yang ditinjau oleh fiqhul awlawiyat, mengingat masa yang sangat terbatas, malam ini saya hanya ambil satu saja, iaitu memahami keutamaan dalam bidang amal saja. Amal, bukan bidang dakwah. Kalau Ustaz buat contoh, satu angle yang juga dibahas oleh fiqhul awlawiyat, awak bila hendak berdakwah, perkara apa yang awak perlu dahulukan? Contoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau ajar umatnya salat setelah 12 tahun jadi rasul. Betul tak? Melalui peristiwa Isra' dan Mi'raj. Puasa kemudian, zakat kemudian, umrah, haji, semua kemudian di Madinah. Kalau Rasul sallallahu alaihi wasallam berada di Mekah 13 tahun, 12 tahun yang pertama tak ada ibadat. Tak ada ibadat. Baru tahun yang ke-12, setelah 12 tahun jadi rasul, sempena kematian atau kewafatan isteri tercinta Khadijah, menyusul kemudian angkelnya Abu Talib, orang kuat yang protect beliau, yang defend beliau dari gangguan orang-orang kafir, mati serentak berselang beberapa bulan. Sudah mula orang kafir berusaha untuk membunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sempena itulah Nabi diundang untuk mengembara di luar angkasa, iaitu di alam malakut yang dipanggil dengan peristiwa Isra' dan Mi'raj. Betul tak sempena itu baru ada salat? Itu berlaku setelah 12 tahun Nabi menjadi rasul. Bila ditanya, apa yang Nabi buat 12 tahun pertama? Jawabnya tidak lain, kuatkan akidah. Boleh tak kita ambil kesimpulan dari cara Nabi berdakwah, Nabi utamakan akidah dahulu baru fiqh? Yes. Apa yang berlaku dalam masyarakat kadang-kadang, bukan saja fiqh didahulukan, kadang-kadang tasawuf dulu.
Akidah tak belajar, fiqh tak belajar, tasawuf langsung. Salah dalam fiqhul aulawiyat dalam berdakwah. Itu sebabnya kata ulama, kalau Islam bagaikan rumah, bangunan tidak boleh tegak tanpa tiang. Begitulah menunjukkan betapa pentingnya ibadah salat. Sebab Nabi SAW bersabda, tolong ikut, as-salatu imaduddin. Salat adalah tiang agama. Tak ada tiang, memang tak akan boleh rumah dibina. Tapi jangan lupa betapa pentingnya ibadah salat. Ada lagi yang lebih penting untuk menjamin kekokohan dan kekuatan bangunan. Apa dia yang lebih penting dari tiang itu? Foundation. Foundation ini yang dipanggil akidah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Itu sebabnya urutan rukun Islam, betul tak salat walaupun penting, jatuhnya jadi rukun kedua. Zakat ketiga, puasa keempat, haji kelima, semuanya itu di bawah 2 kalimah syahadat. Sebab itu adalah akidah. Sebab andai kata seseorang salat macam mana pun banyaknya, tetapi akidahnya masih ada syirik dan khurafat, sama dengan ia mencacat tiang yang kuat dan besar macam mana pun, tapi di tapak yang lembik, lama kelamaan dia akan tombang, dia akan condong dan tombang. Inilah isyarat ayat 65 dari surah Az-Zumar. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Sekiranya kamu terlibat dengan syirik, niscaya hancur musnahlah seluruh amalan kamu, dan kelak kamu di akhirat pasti termasuk orang-orang yang rugi. Bila kamu terlibat syirik, niscaya hancur seluruh amal salehmu, salatmu, puasamu, zakatmu. Seperti kalau mula rosak piling, akan berjatuhan semua. Tingkap, pintu, shilling, atap, semuanya akan roboh. Betul tak? Ini dia gambaran. Itu bila kita sentuh, mana yang kita patut dahulukan dalam berdakwah? Jawabnya akidah dahulu, baru fiqh, baru kemudian akhlak dan sebagainya. Baik, kita fokus kepada apa yang kita nak bahas pada malam ini. Ustaz bacakan fiqhul aulawiyat. Tolong ulang. Fiqhul aulawiyat. Maknanya menurut bahasa, al-fiqhu maknanya kefahaman, al-fahmu. Aulawiyat maknanya keutamaan. Singularnya aula, pluralnya aulawiyat. Maknanya menurut istilah agama, fiqhul aulawiyat adalah meletakkan segala sesuatu pada tangga dan peringkatnya yang sebenar dengan pertimbangan keadilan, sama ada mengenai perbuatan, pemikiran, hukum hakam dan nilai-nilai akhlak mulia. Demikian menurut definisi Dr. Yusuf Al-Qaradawi di dalam bukunya Fiqhul Aulawiyat atau fikih keutamaan. Okey. Dari sekian banyak angle meninjau tentang fiqhul aulawiyat, lebih kurang 7 angle. Satu di antaranya memahami atau al-fiqhu, kefahaman tentang keutamaan dalam bidang amal. Rupanya bapa-bapa dan ibu-ibu, ketika beramal pun kita kena cerdik mana amal yang kita patut dahulukan. Ustaz buat contoh. Ayat yang Ustaz baca tadi pada rakaat yang yang pertama. Ayat 18 dari surah Al-Hasyr. Ayat tersebut oleh ulama tafsir selalu dipanggil dengan ayatul muhasabah.
Tolong ulangi, ayatul muhasabah. Kalau kita selama ini pernah dengar ayatul kursi, ayat 255 Al-Baqarah, ayat 1000 dinar, ayat 2 dan 3 dari surat At-Talaq, ayatul tahaddi, ayat 31 dari surat Ali Imran, ayat mencabar. Nah, kita tambah maklumat malam ini, ayat Al-Muhasabah adalah ayat 18 dari surat Al-Hasyru. Surat Al-Hasyru ayat berapa? 18. Tolong ikuti. Ya ayyuhallazina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah, dan hendaklah setiap diri melihat ke dalam dirinya amal apakah yang bakal dia bawa ketika menghadap Allah pada hari esok. Ghad, tomorrow. Kata ulama tafsir, ghadan di sini kiamat, berbangkit, berhisab oleh, dan bertakwalah kamu kepada Allah. Kata ulama tafsir, uniknya ayat ini, perintah agar muhasabah. Muhasabah ini apa maknanya bahasa kita? Reevaluasi. Kita menilai balik, mengira diri. Ulama Indonesia selalu gunakan istilah introspeksi, melihat ke dalam diri. Apa yang kita akan bawa ketika menghadap Allah pada hari esok? Hadirin dan hadirat, betul tak menurut keyakinan kita, kita boleh mati anytime? Fikir apa kita nak bawa. Satu-satu kawan kita mendahului kita, akan ada turn untuk kita. Kita tak tahu. Fikir dari sekarang. Ini maknanya muhasabah. Cuma apa yang Ustaz ingin sebut di sini, kata Imam Al-Ghazali. Oh, sudah Isya. Kita belum mula lagi. Jangan bimbang, kita tak lebih dari 1 jam dari sekarang ya. Boleh Datuk? Boleh Datuk? Okay. Terima kasih. Hadirin dan hadirat, kata Imam Al-Ghazali, perlunya muhasabah buat kira-kira, sebab umat Islam, manusia ni di atas muka bumi tak ubahnya bagaikan pedagang. Bagaikan pedagang. Salam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti hadis sahih riwayat Imam Muslim, kullun nasi yaghdu fabai'un nafsah famu'tiquha au mubiquha. Tiap-tiap manusia begitu bangun dari tidur paginya, celik mata, bahasa kita, menjual diri. Mungkin istilah Melayu, menjual diri tak elok, tapi begitulah literal translation. Tiap-tiap manusia bangun tidur menjual diri. Ada yang membebaskan dirinya dan ada pula yang mencelakakan dirinya. Imam An-Nawawi menjelaskan makna hadis sahih ini dalam syarah Sahih Muslim. Apa kata Imam An-Nawawi? Bila bangun tidur, yang diingatnya Allah, langsung uduk.
Kalau belum masuk waktu subuh, buat tahajud, witir, baca Quran, doa, itu bermakna ia telah membuat perniagaan dengan Allah, dan dengan itu bermakna ia telah membebaskan dirinya dari siksaan Allah. Tapi bila bangun tidur, yang dia fikir dunia dan dunia, mula-mula yang dia tangkap itu kuali dulu, goreng karipap, buat ini, buat itu untuk jualannya. Suara azan, laungan azan masuk waktu subuh, bukan saja tak dihiraukan, tak salat langsung. Orang ini bermakna dia akan mencelakakan dirinya. Jadi tergantung, bangun tidur, kita hendak berurusan niaga dengan siapa? Dengan Allah atau selain Allah? Itu terserah kita. Yang penting, kata Imam Al-Ghazali, menegaskan, kalau begitu semua kita ini bagaikan pedagang. Hadirin dan hadirat, minta maaf kalau Ustaz sedikit bercakap tentang peniaga. Betul tak? Peniaga tidak dapat mengetahui secara pasti perniagaannya mendatang untung atau rugi atau balik modal, kecuali dia buat kira-kira pada penghujung tahun atau penghujung bulan. Betul tak? Buat pembukuan. Imam Al-Ghazali memberi panduan agar pembukuan tersebut, perkiraan tersebut tidak meleset. 3 perkara mesti diambil kira: modal, untung dan rugi. Bahagian modal, kata beliau, adalah al-wajibat. Tolong ulang. Al-wajibat. Bahagian untung namanya nawafil. Bahagian rugi namanya ma'asi. Al-wajibat, an-nawafil, al-ma'asi. Modal adalah al-wajibat. Dalam amalan harian kita, termasuk tak adalah modal salat 5 kali sehari semalam? Termasuk tak puasa sebulan Ramadan? Termasuk tak mengeluarkan zakat? Termasuk tak bila mampu sekali seumur hidup naik haji dan umrah? Semua itu termasuk modal. Adapun salat sunat, qabliyah, ba'diyah, duha, witir, tarawih dan lain-lain, itu nawafil. Puasa sunat Senin, Kamis, Ashura, Arafah, itu semua untung. Sedangkan kerugian adalah al-ma'asi, dosa atau maksiat. 3 perkara ini perlu diambil kira dalam membuat kira-kira, baru jitu dan tepat kamu punya perkiraan atau pembukuan. Hadirin dan hadirat, oleh sebab itu masuk bab fiqhul awlawiyat. Oleh sebab itu, jika umat Islam dalam hidupnya utamakan amal sunat, amal wajib tak dibuat, lalu beranggapan nanti sungguh beruntung akan dapat masuk syurga, ada tak kemungkinan bila berada di hadapan Allah ternyata bukan untung tapi termakan modal? Ada kemungkinan tak? Yang wajib tak buat. Karena apa? Karena tak faham fiqhul awlawiyat. Antara wajib dengan sunat, mana yang kita patut dahulukan? Wajib. Semua kita tahu. Ini maksudnya. Boleh kita berhenti sejenak untuk mendapat. Ini juga fiqhul awlawiyat. Ceramah bukanlah lebih utama berbanding mendengar suara azan dan jawab satu demi satu. Fiqhul awlawiyat. La ilaha illallah. Tolong hadirin dan hadirat ikuti doa azan sebenar. Setelah la ilaha illallah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah was-salatil qa'imah ati Muhammadanil wasilah wal fadilah wa ba'athhu maqaman mahmudanil ladzi wa'adta.
Hadirin dan hadirat, Ustaz ulas sedikit. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila kamu dengar azan, jawablah satu demi satu suara muazzin, tukang azan, kecuali hayya 'alas salah dan hayya 'alal falah, kita sebut la haula wala quwwata illa billah. Kemudian kamu susuli dengan selawat, kemudian kamu susuli dengan doa, maka wajib orang tersebut mendapat syafaatku pada hari kiamat. Setuju tak kalau Ustaz katakan bahawa banyak di kalangan masyarakat kita terlepas pandang dengan selawat, padahal dalam hadis ada selawat? Minta maaf, Ustaz sebut ini biar kita amalkan nanti. Dan selawat yang paling utama, selawat semuanya boleh, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad pun boleh, tapi yang paling afdal adalah salawat Ibrahimiyah, macam kita bacakan tadi, iaitu salawat penghujung tahiyat akhir. Cantik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, kita berbalik kepada pembahasan utama kita, memahami keutamaan dalam bidang amal. Tadi kita telah sentuh sedikit mana yang lebih utama antara wajib dengan sunat, mana utama fardu kifayah dengan fardu ain. Fardu ain. Itu sebabnya kalaulah kita ambil kira pandangan Imam Al-Ghazali tadi, setuju tak kalau Ustaz katakan biar kita menemui Allah dalam keadaan modal yang cukup daripada mendakwa banyak untung tapi termakan modal? Setuju tak? Biarlah kita jumpa Allah dalam keadaan modal yang cukup walau tak untung daripada mendakwa banyak untung tapi termakan modal. Sunat saja buat tapi yang wajib tak buat. Itu maknanya menganggap untung tapi termakan modal. Lebih baik kita utamakan iaitu yang wajib-wajib. Setelah wajib kita buat yang sunat lagi bagus. Dan apabila terlanjur buat maksiat itu adalah kerugian, betul tak? Kita perlu taubat segera. Yes. Cantik gambaran dari Imam Al-Ghazali. Bagus. Baik, kita teruskan dengan memahami keutamaan dalam bidang amal. Dia ada 5, 6 atau 7 poin yang kita perlu ambil kira dalam hal ini. Pertama sekali, Ustaz ambil sedutan sikit-sikit sahaja, tapi Ustaz akan explain. Yang pertama sekali, kalau ingin mendapat keutamaan dalam beramal, mana yang kita patut utamakan? Amal banyak buat sekali atau amal yang sedikit tapi dibuat berterus-terusan? Sedikit tetapi berterus-terusan. Ini yang dimaksudkan dengan keutamaan amal istiqamah daripada amal yang terputus-putus. Ini berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tolong ikuti. Inna ahabbal a'mal ilallah adwamuha wa in qalla. Sebaik-baik amal di sisi Allah adalah amal yang berterusan walaupun sedikit. Muttafaq alaih. Makna muttafaq alaih disepakati oleh dua ulama utama hadis, yaitu Bukhari dan Muslim. Muttafaq alaih betul-betul duduknya di bawah Al-Quranul Karim. Dia adalah jenis hadis yang paling kuat. Baru di bawahnya hadis riwayat Bukhari sahaja, baru di bawahnya hadis riwayat Muslim sahaja. Maknanya hadis ini kuat tak? Kuat. Rupanya hadirin dan hadirat, amalan yang berterus-terusan ini bukan hanya Allah yang suka, kita manusia juga suka. Sudah fitrah. Kata ulama pendidikan, sistem menghafal yang berkesan, mereka gunakan istilah 5 kali 2 better daripada 2 kali 5. 5 kali 2, 2 jam baca hari ini, esok 2 jam, buat 5 hari. Resapannya di dalam memori kita better daripada hari ini 5 jam, esok 5 jam. Betul tak? Kekerapan itu tu cukup bagus.
Orang tua-tua ada sebut lancar kaji karena diulang. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Begitu juga dengan makan. Kita makan umpamanya sehari 2 pinggan. Pagi setengah pinggan, tengah hari 1,5 pinggan, malam 1 pinggan. Akhirnya jadi 3 pinggan. Kita agih-agihkan breakfast, lunch, dinner. Betul tak lebih baik daripada sekali hadap 3 pinggan? Betul tak? Dari segi kesihatan. Pergi ke doktor penyakit kulit atau penyakit apa sajalah. Doktor kata, ini obat untuk kamu untuk seminggu, kata doktor. Doktor Anwar kata. After breakfast makan 1, kemudian after lunch, after dinner 3 biji satu hari. Jadi 1 minggu 21 biji. Lalu kita tidak lekas sembuh sangat, balik tangkup 30, 31, 21 sekali. Kalau tak, innalillah wa inna ilaihi raji'un. Dari sudut kesihatan, agih-agih itu, betul tak? Itu adalah lebih baik makan ke, belajar ke. Rupanya bukan Allah sahaja yang suka mengagih-agihkan. Oleh sebab itu, bila kita tahajud, umpamanya walau hanya 3-4 rakaat, ditutup dengan 3 rakaat witir, atau 2 rakaat tahajud, 1 rakaat witir, saban malam, itu adalah lebih baik daripada 1 malam buat sampai 50 rakaat. Kemudian rehat 6 bulan. Dah. Ingat hadirin dan hadirat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebut, inna ahabbal a'mal ilallah adwamuha wa in qalla. Sesungguhnya amal yang paling disukai oleh Allah adalah amalan yang berkekalan walaupun ianya dilakukan sedikit-sedikit. Jadi Islam sangat utamakan amalan itu biar berterus-terusan, yang dipanggil dengan istiqamah. Hadirin dan hadirat, istiqamah, apa makna istiqamah? Berterus-terusan, konsisten. Fadilat istiqamah luar biasa. Fadilat istiqamah luar biasa. Ingat hadirin dan hadirat, kata ulama Islam, perkara yang paling susah dalam agama adalah istiqamah. Buat suruhan tidak susah bila suruhan itu dibuat sekali-sekala. Tapi suruhan itu dibuat berterus-terusan. Dengar saja azan salat pada awal waktu. Betul tak itu yang susah? Kalau hanya kuliah subuh, kalau hanya salat subuh berjamaah pagi Ahad, tak susah. Tapi saban pagi bila kedengaran azan, pastikan salat berjamaah, itu yang susah. Meninggalkan larangan tak susah bila larangan itu ditinggalkan sekali-sekala, tapi berterus-terusan, itu yang susah. Itu sebabnya ganjaran istiqamah luar biasa. Bukan saja Allah paling suka amalan yang berterus-terusan, tolong ikuti sedikit. Nanti Ustaz akan baca ayat ini di dalam salat isya kita, insya-Allah. Boleh kita fahami apa maknanya. Innal ladzina qalu Rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihim al-malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannah allati kuntum tu'adun. Orang-orang yang berkata Tuhan kami adalah Allah, kemudian mereka istiqamah. Maknanya ada 2. Imannya mantap, kemudian dia istiqamah. Maknanya suruhan Allah, larangan Allah berterus-terusan. Tak putus-putus dia buat suruhan, tak putus-putus dia jauhi larangan. Apa kata Allah? Janji dalam ayat itu.
niscaya akan turunlah kepada mereka malaikat-malaikat ketika mereka sedang naza'. Faham makna naza'? Sakaratul maut. Malaikat datang. Untuk apa malaikat datang? Membisikkan beberapa bisikan. 5 bisikan. Jangan takut hai fulan, la takhafu wala tahzanu. Jangan kamu bersedih hati meninggal dunia. Dunia yang kau tinggalkan jangan sedih. Dan yang ketiga, ini yang paling menggembirakan. Malaikat membisikkan, bergembiralah hai fulan, dari sekarang syurga sedang menunggu kamu. Yang keempat, nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Kami adalah pelindung kamu di dunia dan di akhirat. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Di dalam syurga kamu akan dapat apa saja yang kamu sebut. Luar biasa, fadilat, apa tadi? Istiqamah. Jangan takut, jangan sedih, syurga menunggu kamu. Itu sebabnya orang yang istiqamah dalam hidup ketika nazak seolah-olah macam tersenyum, karena dia mendengar apa yang kita sekitarnya tak dengar. Ini janji Allah dalam surat Fussilat ayat 30. Surat Fussilat ayat berapa? 30, tentang kelebihan istiqamah. Okey. Kita teruskan saja dengan perkara yang kedua yang kita perlu beri keutamaan. Yang pertama tadi, mana yang kita perlu utamakan? Banyak ke kuantiti atau continuity? Kita berterus-terusan, istiqamah itu lebih utama. Yang kedua, keutamaan amal yang menyeluruh manfaatnya dari amal yang hanya terhadap manfaat individu. Hadirin dan hadirat, Allah Subhanahu wa taala menyuruh, bila selesai salat Jumaat, hendaklah kamu bertebar di atas muka bumi dan cari rezeki dan berzikirlah pada Allah. Mudah-mudahan kamu menjadi orang yang beruntung. Tolong ikuti ayat 9 dari surah Al-Jumu'ah. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wazkurullaha katsira la'allakum tuflihun. Apabila kamu selesai salat Jumat, hendaklah kamu bertebar di atas muka bumi, carilah rezeki Allah dan berzikirlah kepada Allah banyak-banyak. Semoga kamu termasuk orang yang beruntung. Nah, apa makna berzikirlah di sini? Hadirin dan hadirat, untuk pengetahuan, zikir ada 3 macam. Tolong ikuti. Zikrul lisan, zikrul qalbi, zikrul amal. Zikir lisan, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu lisan. Zikrul qalb, hati senantiasa ingat pada Allah. Dan zikrul amal, apa saja yang Allah suruh dalam Al-Quran kita buat, apa saja yang Allah larang kita jauhi. Nah, bila ditanya, Ustaz, first time kami dengar adanya zikir amal ini, apa dalilnya? Itu dia tadi, ayat 9 surat Al-Jumu'ah. Yang jelas, bila selesai salat Jumaat, disuruh duduk teruskah dalam masjid atau disuruh keluar mencari rezeki? Setelah disuruh keluar mencari rezeki, fazkurullaha katsira, berzikirlah pada Allah banyak-banyak. Maknanya zikir ketika itu dalam masjid atau luar masjid. Ini yang dipanggil zikir amal. Bawa taksi, tidak curang, walaupun yang passenger itu orang asing. Balik, teruskan dagang di kedai-kedai runcit, tidak main timbangan karena tahu itu haram. Itu namanya zikrul amal. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ingin baca hadis Nabi yang ada kaitannya mengapa amalan yang menyeluruh faedahnya
adalah lebih diutamakan dari yang manfaatnya individu. Ustaz buat contoh dulu. Bila seseorang yang selesai salat Jumaat keluar rumah mencari rezeki, berbanding dia duduk i'tikaf sampai asar sampai maghrib. Dia duduk i'tikaf salat berjamaah asar maghrib, ada faedah tak? Dapat pahala tak? Betul tak pahala untuk dirinya sendiri? Sedangkan bila dia keluar dan mencari rezeki, betul tak manfaatnya lebih ramai untuk isterinya, untuk anaknya, untuk familinya yang susah, dia boleh bantu? Itu yang dipanggil dengan kita utamakan keluar. Nanti bila asar datang balik. Kemudian keluar karena mencari rezeki, memberi faedah kepada orang lain yang lebih banyak daripada sendiri. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hal ini ada bersabda, tolong ikuti, ala ukhbirukum bi afdali amalin min daraji salati wasiyami wasadaqah islahu dhatil bain fa inna fasada dhatil bain hiyal haliqah. Ustaz ingin betulkan ya, bain itu yang betul tu yang bawah, yang atas tu ada sabdu, ada baris bawah, itu sebenarnya mati. Tolong ikuti, islahu zatil bain. Jadi ya yang ada sabdu baris bawah itu gantikan dengan tanda mati, macam yang bawah. Hadirin dan hadirat, coba dengar apa terjemahan hadis yang menurut Imam Syekh Nasaruddin Albani, hadis sahih riwayat Ibnu Hibban dan Abu Daud. Adakah kamu ingin aku sebutkan apakah amalan yang lebih baik daripada derajat salat, puasa dan sedekah? Itulah usaha pemurnian mendamaikan dua pihak yang bertelingkah. Sesungguhnya kerosakan hubungan baik adalah pencukur. Nabi menjelaskan kemudian, ia adalah pencukur agama jika tidak diperbaiki. Maksudnya, Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak sebut di sini betapa besarnya pahala orang yang boleh mendamaikan dua orang yang bertelingkah. Bila ada dua puak berseteru senantiasa, ada puak ketiga menjadi pendamai sehingga akhirnya baik. Maksudnya pahalanya besar tak? Pahalanya besar tak? Bila dia salat, dia puasa untuk faedah dia sendiri. Tapi bila dua orang yang sedang bertelingkah, dia perbaiki, akhirnya berbaik-baik dan berdamai. Betul tak? Apa yang dia buat itu melibatkan kebaikan untuk orang lain? Yes. Itu maksudnya. Jangan kita kira, itu sebabnya hadirin dan hadirat, kalau tadi Ustaz buat contoh, terus duduk dalam masjid, niat i'tikaf, dapat salat asar berjamaah, besar fadilatnya. Tapi karena itu untuk diri satu orang, berbanding keluar mencari rezeki yang dapat faedah keluarganya, itu adalah lebih baik. Hadis Nabi SAW menguatkan lagi. Apa kata Nabi? Andai kata kamu penuhi hajat seseorang sehingga sempurna, itu adalah lebih baik daripada kamu i'tikaf di dalam masjid selama 1 bulan suntuk. Hadis sahih. Apa contohnya Ustaz? Hari Ahad umpamanya kita i'tikaf dalam masjid sejak subuh lagi. Sedang i'tikaf lebih kurang jam 11. I'tikaf kan boleh sebentar, boleh siang saja, boleh malam saja. Kalau siang saja masuk sebelum subuh, keluar after maghrib. I'tikaf malam masuk before maghrib, keluar after subuh. Nah sekarang kita dah niat dah untuk i'tikaf siang umpamanya dari subuh hingga maghrib. Tiba-tiba jam 11 datang orang dari outstation mencari, cik,
minta maaf mengganggu sedang beribadat. Saya mustahak sangat. Saya datang dari JB. Nak cari orang di taman ini yang namanya ini. Maknya sedang sakit. Dia tak dapat dihubungi. Tahu tak cik rumahnya? Orang yang tak faham, dia akan kata, oh, masuk saja jalan ini, masuk belok ke kiri, kemudian naik mendaki sikit ke kanan, itu rumah dia. Dia enggan keluar dari masjid. Tapi orang yang faham fiqhul awlawiyat, dia akan keluar, tunjuk sampai, kalau perlu sampai orang rumah itu keluar. Nah, ini rumahnya. Ketuk pintu atau tekan bel. Ini ada orang hajat. Dah selesai hajatnya, balik. Sambung iktikaf boleh tak? Boleh. Rasulullah SAW sedang iktikaf. Pernah istrinya Zainab minta diantar ke pasar. Ya Rasulullah, saya ada hajat nak beli sesuatu di pasar. Rasulullah teman Zainab bawa ke pasar. Antar Zainab sampai ke rumah. Beliau masuk lagi ke masjid, sambung niat iktikaf. Menurut hadis Nabi SAW, kamu memenuhi hajat seseorang sampai sempurna. Apa tadi sambungannya? Pahalanya adalah lebih baik daripada kamu iktikaf selama 1 bulan suntuk. Bukan sehari. 1 bulan. Betul tak? Bagi orang yang faham, dia akan keluar. Bukan hanya dia, nanti saya iktikaf ini, nanti batal pula iktikaf saya. Ini semua karena kekurangan ilmu. Orang yang faham, dia akan faham. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, sehubungan dengan masalah ini, kita dah naik haji dah. Bukan sekali, 2 kali, 3 kali. Dah naik haji terus. Padahal berapa banyak institusi pendidikan yang masih tidak terurus karena kekurangan biaya. Karena nak cari haji kesekian kali. Betul tak fadilat haji untuk peribadi? Sedangkan bila kita bantu 5,000, 10,000 untuk pembinaan masjid, surau, institusi pendidikan, betul tak ratusan murid-murid dapat manfaat daripadanya? Salah. Salah dalam memahami. Fiqhul awlawiyat. Tolong ulang. Fiqhul awlawiyat. Bapa-bapa dan ibu-ibu, betul tak? Semua kita menginginkan agar kita mendapat ganjaran yang banyak dari sisi Allah. Betul tak? Macam mana? Ini, fahamilah fiqhul awlawiyat. Kita tak kata naik haji tak ada guna. Bukan. Kita tidak kata mana yang kita perlu beri priority. Bila kita bina pula sekolah, lalu beratus-ratus murid mengajar, seberapa banyak murid itu dapat ilmu, kemudian dia mengajar pula pada orang lain, kemudian muridnya mengajar pula orang lain, semuanya akan dapat oleh orang yang menyumbang, membina institusi pendidikan tersebut. Begitu sabda Nabi SAW menyebut tentang kelebihan. Itu sebabnya Nabi Muhammad SAW bersabda, tolong ikuti, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah orang yang paling banyak memberi manfaat kepada orang lain. Itu sebabnya, minta maaf, bukan riak, tapi Ustaz cenderung pada amalan Imam Malik. Imam Malik tidak banyak qiyamul lail. Tapi qiyamul lail beliau bukan dalam bentuk salat. Salat beberapa saja. Tapi beliau lebih banyak menulis. Bila menulis, betul tak setelah beliau meninggal pun tulisannya dibaca? Ustaz cuba nak ikuti jejak langkah ini. Salat tahajud kadang-kadang 4 rakaat saja, witir 3 rakaat. Tapi berjam-jam malam kita gunakan menulis. Sebab bila banyak menulis, sebanyak mana orang baca setelah kita wafat. Betul tak Imam Syafi'i sampai sekarang menerima kolek ganjaran setiap kitab Ar-Risalah yang orang baca? Yes. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, kerja dakwah macam ini, dia sangat menarik sebenarnya dan tidak membosankan. Sebab kita tahu sebanyak mana orang dapat kefahaman dari penerangan awak. Orang buat
orang ajar, awak yang mengajar juga akan dapat. Betul tak? Itu sebabnya kata Said Sabiq ketika mengulas di mana perlunya sedekahkan Fatihah untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam kitabnya Fiqhus Sunnah. Rasulullah bersabda, siapa yang mengajar seseorang suatu kebaikan, lalu orang yang diajar mengamalkannya, automatically yang mengajar pertama itu akan dapat mengalir terus. Di mana perlunya ila hadratin Nabi Al-Fatihah. Untuk Nabi Al-Fatihah sedekahkan. Untuk apa? Bila kita baca Al-Fatihah, automatically orang pertama yang mengajar pada Abu Bakar berikutnya, sampai pada hari ini, termasuk mak bapak kita yang ajar, semuanya dapat. Dan Nabi Muhammad orang pertama yang dapat seluruh bilion manusia yang membaca Al-Fatihah. Konsep dalam Islam begitu. Ini fiqhul awlawiyat. Pemahaman itu yang mustahak. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dihormati sekalian, kita teruskan dengan perkara ketiga, keutamaan amal yang lama kesannya dari amal yang pendek kesannya. Antara yang lama dengan yang pendek. Sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, tolong ikuti, "Idza mata banu Adam in qata'a amaluhu illa min salas. Sadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'ulah." Yang sebenarnya itu au atau bukan wa. Minta maaf, tersalah tulis tadi. Apabila mati anak cucu Adam, boleh faham maksud Ustaz? Sadaqatin jariyah au ilmin, au wa itu dan, au maknanya atau. Apabila mati anak cucu Adam, maksudnya siapa? Kita manusia. Terputuslah semua amalannya kecuali 3, yaitu sedekah jariyah, ilmu yang diambil manfaat daripadanya, dan anak soleh yang mendoakan. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Itu sebabnya bapak-bapak dan ibu-ibu, Dr. Yusuf, Dr. Hasan Langgulung, Profesor Dr. Hasan Langgulung, barangkali kita pernah dengar nama ini, pensyarah UIA, asal Makassar, Indonesia, salah seorang pengasas UIA. Kemudian jumpa Ustaz karena diminta untuk mengajar di Riyadh University ketika Ustaz belajar di sana. Profesor Dr. Hasan Langgulung dah meninggal dunia, Allah yarham. Kata beliau dalam bukunya Psikologi Pendidikan, memiliki anak yang saleh bermakna kita memiliki aset yang paling tinggi mengatasi segala harta. Setuju tak? Memiliki anak yang saleh bermakna kita memiliki satu modal aset yang tak ada tolok bandingannya. Betul tak anak saleh boleh tolong kita walaupun kita sudah mati? Yes, ini dia hadisnya. Itu sebabnya bapak-bapak dan ibu-ibu, selain bimbing anak, tuitionkan anak matematik, geografi, komputer dan lain-lain, jangan lupa bimbing anak membaca Quran, akidahnya, cara ibadatnya. Betul tak? Sebab waladin salihin, walad saleh itu tu sifat dari walad, anak yang saleh. Tentu saja anak yang saleh pertama mesti ada iman, mesti ada amal-amal saleh, ibadat, akhlaknya mulia. Itu maksudnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya kita kena cerdik dalam beramal. Usahakanlah agar amal kita itu bukan saja kita dapati pulangannya di dunia, tapi kalau boleh amalan kita itu macam serampang bermata dua, dunia juga, akhirat juga. Itu sebabnya kalau boleh saya ceritakan sedikit pengalaman. Tahun 80-90, fokus saya hanya dakwah sahaja, surau-surau, masjid-masjid. Tapi mula tahun 90 sampai saat ini, lebih banyak menulis. Selain ceramah begini, malam
spend untuk menulis. Betul tak dengan menulis membuat faedahnya lebih banyak kepada penulis? Betul tak? Betul tak bila kita menulis yang tak hadir kelas pun boleh baca? Apalagi hari ini kita boleh masukkan dalam internet, orang boleh baca, seluruh dunia boleh baca. Betul tak? Faedahnya menjangkau lebih jauh, lebih jauh, lebih jauh. Hadirin dan hadirat, umpamanya sebagai contoh, kita belajar hari ini, kemudian kita bermurah hati, agak 100 kopi, kita photostat, letak saja mana-mana surau, orang akan ambil dan baca. Kita yang photostat juga dapat tak? Dan yang menulis pun numpang sekaki. Betul tak? Itu maksudnya. Jangan kita bosan-bosan untuk mencari amal yang berlipat ganda ganjarannya. Kita teruskan sedikit lagi. Yang keempat, keutamaan bangkit dan beramal untuk kebaikan masyarakat dari duduk diam ketika musim fitnah dan cabaran. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti, "I'tamaru bil ma'rufi wantahu 'anil munkar fa inna min waraikum ayyama as-sabru fihinna mithlul qabid 'alal jumar lil 'amili fihinna ajru khamsina rajulan ya'maluna mithla amali." Qila ya Rasulullah, ajru khamsina rajulan minna au minhum? Qala bal ajru khamsina minkum. Serulah kepada kebaikan dan laranglah daripada kemungkaran, dan sesungguhnya akan datang satu masa kelak mereka yang bersabar dalam menghadapi fitnah seperti orang yang memegang bara api, manakala mereka yang bekerja untuk Islam ketika itu mendapat ganjaran 50 ganda pahala amal seseorang. Lalu sahabat bertanya, adakah ganjaran lebih baik dari 50 ganda seperti amalan sesama mereka atau berbanding kami? Nabi SAW bersabda, bahkan lebih 50 ganda dari amalan kamu. Hadis riwayat Abu Dawud, Tirmizi dan Ibnu Hibban, sahih menurut Ibnu Hibban dan dhaif menurut Albani. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dengan kata lain, amalan dalam Islam berbeza fadilatnya berdasarkan keadaan. Nabi SAW pernah bersabda dalam hadis lain, kamu bersedekah 1 dinar dalam keadaan kamu memerlukannya, itu adalah lebih baik daripada kamu menderma 1000 dinar di saat-saat kamu akan mati. Kamu menderma 1 dinar di saat kamu memerlukan. Taruhlah 1 dinar itu 10 ringgit. Gaji 700, anak 7 orang. Berkira sungguh kita tidak keluarkan duit. Tapi hari Jumaat, pesan pada anak, masukkan dalam tabung hari Jumaat nak. Betul tak 10 ringgit itu sangat perlu bagi dia? Itu ganjarannya di sisi Allah lebih besar daripada dah mula sakit-sakit, dah stage 4 pula, fikir duit dalam akaun ada banyak, alah daripada mati nanti tak bawa juga, sedekahkan sajalah 1000. Ustaz tidak kata tak ada value. Ada tak kemungkinan yang 1000 ini di saat sedang sakit-sakitan, keikhlasannya tak sama dengan perbandingan orang yang betul-betul memerlukan walau 1 dinar? Ini maksudnya. Ini maksud Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, bila kita beramal dalam keadaan fitnah melanda, dia tak sama dengan kita beramal
di saat-saat kita dalam keadaan selesa. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, ingatlah Allah ketika kamu senang, supaya Allah ingat kamu ketika kamu susah. Setuju tak kalau Ustaz katakan, banyak sungguh dari kalangan masyarakat kita hanya beramal dekatkan diri pada Allah ketika susah? Anak seminggu lagi akan periksa, barulah puasa sunat lah, tahajud lah, yang selama ini tak buat apa-apa. Ini bercanggah dengan istiqamah tadi, bercanggah dengan konsep istiqamah. Ingatlah kepada Allah ketika kamu senang, agar Allah ingat kepadamu ketika kamu susah. Oleh sebab itu, maintain ingat pada Allah itu pada awal tahun lagi. Lakukan. Tadi kita dah sebut nombor 1, mana yang lebih utama, kuantiti atau continuity atau istiqamah. Istiqamah lebih utama, walaupun amalan itu kita lakukan sedikit demi sedikit. Hadirin dan hadirat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gambarkan dalam hadisnya, orang yang berpegang teguh pada akhir zaman dengan agamanya, dia tak ubahnya seperti orang yang memegang bara api. Apa makna memegang bara api? Terasa panas. Bila dia tutup aurat kiri kanan, ada saja yang perli. Kalau dia coba ikut Islam punya, ada saja yang menegur, kadang-kadang perli, menghina. Ada tak sampai kita yang mau ikut ajaran Islam saudara mara pulau kan? Ada tak? Ada. Itu maknanya pada akhir zaman nanti, orang yang berpegang teguh dengan ajaran Islam tak ubahnya orang yang sedang memegang bara api. Kalau dia tak kuat, dia akan lepaskan bara api, maknanya dia lepaskan agama. Hadirin dan hadirat, apa yang Nabi cuba nak sebut dalam hadis tadi, dalam keadaan kita diambil tindakan bermacam-macam dalam menyampaikan kebenaran, kita terus sampaikan kebenaran, walaupun kadang-kadang sampai ditangkap, dibawa ke mahkamah dan lain-lain. Tapi kita terus, ternyata ganjaran yang kita dapati dalam keadaan begitu adalah ganjarannya 50 ganda berbanding kita berdakwah dalam keadaan selesa, tak ada apa-apa yang ganggu. Boleh faham maksudnya? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Terakhir, sampai kita bab yang terakhir, keutamaan pemurnian amalan hati dan amalan dari amalan anggota. Keutamaan pemurnian amalan hati dan amalan anggota. Sebenarnya dari amalan anggota. Hadirin dan hadirat rahmakumullah. Walaupun amalan zahir ini mustahak, Islam lebih mengutamakan masalah hati. Tolong ikuti firman Allah ini. Yauma la Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Tidak berguna lagi harta dan anak-anak pada hari itu. Apa hari itu? Hari berbangkit, hari kiamat, hari berhisab. Kecuali orang yang mendatangi Allah dengan membawa hati yang selamat, qalbin salim. Kita pernah dengar kan ada pelajaran namanya qalbun salim? Yes, hati yang selamat. Selamat daripada apa? Hati yang selamat dari segala bentuk penyakit hati.
Boleh tak kalau Ustaz katakan penyakit hati utama syirik, khurafat, riya, ujub, takabur, hasad, dengki? Betul tak? Pada hari berhisab nanti, tak berguna lagi harta dan anak-anak, kecuali orang yang datang menghadap Allah dengan membawa hati yang selamat, hati yang bersih daripada syirik, khurafat, riya, hasad, dengki. Bapak-bapak dan ibu-ibu, dibandingkan antara penyakit jasmani dengan rohani, mana yang lebih berbahaya? Penyakit jasmani dengan penyakit hati, mana yang lebih berbahaya? Hati. Coba dengar apa komen Imam Al-Ghazali. Banyak orang yang tak faham, kata beliau. Bila seseorang berjalan di depan kita dan kita nampak di belakang bajunya sedang merayap kalajengking atau lipan menuju ke arah leher, kita pun meluru, menepis, akhirnya jatuh kalajengking dan lipan. Begitu orang berkenaan tahu, dia berterima kasih tak? Seumur hidup dia tak lupa jasa kita karena menepis kalajengking, lipan sebelum menggigit lehernya. Tapi kata Imam Al-Ghazali, tidak demikian kalau penyakit hati ditegur. Fulan, jangan buat syirik, jangan riya, jangan hasad pada orang lain. Salah-salah dibawa musuh, salah-salah dibuat musuh. Betul tak? Padahal bila digigit kalajengking atau lipan, sakitnya paling-paling 3 hari, seminggu. Dan Nabi ada sebut pula dalam hadisnya, tak seorang pun ditimpa musibah kecuali Allah hapuskan dosa-dosa kecilnya, walaupun sebesar tercucuk selumba di kulit arinya. Sekarang kalajengking bermakna orang tersebut bila digigit kalajengking, ada alasan tak untuk Allah maafkan dosa-dosanya? Lihat fadilatnya. Sudahlah, kalau sakit pun sementara. Padahal hasad, dengki, riya, syirik, betul tak boleh menghapuskan dan delete semua amal saleh? Justru kita jadikan musuh. Imam Ghazali, bukan Ustaz cakap, Imam Ghazali, beliau terkenal dalam bab-bab hati. Itu sebabnya beliau dipanggil Bapak Sufi. Hadirin dan hadirat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut tentang bahayanya hasad. Tolong ikuti. Innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun naru al-hatabah. Sesungguhnya hasad, dengki memakan amal-amal salehmu macam api makan kayu api. Jadi apa akhirnya? Abu. Jadi abu. Nah, kata ulama akidah, hasad, dengki bukan setakat menghilangkan dan menghapuskan amal baik, dia juga merosakkan akidah. Dari mana kita dapat kesimpulan hasad, dengki boleh membawa rosaknya iman? Ustaz nak sebut dulu definisi dengki. Definisi dengki, perasaan tak senang hati bila orang lain dapat nikmat dan mengharapkan agar nikmat itu luput daripadanya. Betul tak? Dia ada dua macam. Bila iri hati, ingin sebagaimana orang tersebut perolehi, itu namanya ghibtah. Tolong ulang. Ghibtah. Iri hati yang positif. Dia ingin anak jiran dapat 9A, anaknya dapat 7A. Dia galakkan, nak dapatlah macam anak jiran. Sedikit pun tidak ada hasad agar anak jiran lain kali dapat hanya 2A atau 3A. Tak ada. Cuma dia ingin anaknya macam anak orang. Boleh tak? Boleh. Allahu Akbar.
Ustaz ingat ketika umur 17 tahun dulu, dengar ceramah dengan ibu, dengan satu penceramah terkenal dari Aljunied, Singapura. Datang ke Riau, beri ceramah. Habis ceramah, haluan balik, mak kata, nak, umur baru 17 tahun. Mak ingin sangat nak, kalau engkau nanti bila dah dewasa macam ustaz itu. Mak ingin. Hasad ke atau ghibtah? Ghibtah. Inilah yang menjadi pendorong. Sebab setelah beliau ucap itu 3 bulan saja, beliau wafat muda, mati muda, tahun 60. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, ghibtah lain, iaitu positif, tak mengharap larinya nikmat dari orang. Nah, hadirin dan hadirat, definisi hasad, tak senang hati orang lain dapat nikmat dan mengharapkan agar nikmat itu sama ada luput atau balik pada dia. Setuju tak kalau Ustaz katakan rukun iman yang ke-6 adalah iman kepada takdir, baik buruk semuanya datang dari Allah? Seseorang bila dapat nikmat, betul tak itu adalah nikmat yang datang dari Allah? Kita pula tak senang hati. Orang kereta baru, kita sebelah rumah tak tidur-tidur sampai pagi. Akhirnya kurus kerempeng, innalillah. Orang tidur nyenyak, kita tak tidur. Rupanya, bila tak merasa senang hati orang dapat nikmat, padahal nikmat orang dapati telah tertera di dalam Lauh Mahfuz. Betul tak itu dalam bab iman? Bila tidak menyenangi, rosak awak punya iman. Itu maksudnya kata ulama. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi berbalik kepada hati sangat perlu kita perbaiki. Dan terakhir, tolong ikuti bahagian hadis Nabi riwayat Imam Bukhari. Ala inna fil jasadi mudghah iza salahat salahal jasadu kullu wa iza fasadat fasadal jasadu kullu ala wahiyal qalbu. Ketahuilah, di dalam jasad atau tubuh ada seketul daging. Bila elok, eloklah seluruh jasad. Jika rosak, rosaklah seluruh jasad. Ketahuilah, ianya adalah hati. Hadis riwayat Imam Bukhari. Mudah-mudahan apa saja yang kita sampaikan pada malam ini, salah satu angle dari pembahasan fiqhul awlawiyat, iaitu mana amalan yang lebih afdal. Maka banyak lagi angle-angle lain kalau kita ingin bahas. Untuk malam ini cukup sampai di sini dulu. Ada apa Tok Nazri? Ada apa? Oh, tak ada. Okey. Datuk, boleh kita berhenti sampai di sini? Saya minta satu dulu yang statistik yang hal yang mana yang ada kecuali. Oh ya. Ustaz pun lupa apa dia, Tok? Dia kan apa, tahanan kajang orang yang digantung. Oh. Ada dia bertakwa, bertakwa. Okey. Lebih baik dia ditangkap dan digantung. Okey. Terima kasih. Dia melompat, dia tembak tak sempat bertaubat. Ya. Bagus. Terima kasih Datuk mengingatkan Ustaz. Ustaz penasihat satu pertubuhan namanya An-Nida, diminta oleh penjara Kajang, ibu pejabat, untuk memberi ceramah untuk banduan golongan BA, iaitu banduan akhir yang akan digantung 3 bulan, 5 bulan, 7 bulan atau mendapat pengampunan. Jumlah mereka lebih kurang 75 orang. Tentu saja majoriti Melayu, beragama Islam. Kami diminta untuk memberi pencerahan pada mereka. Harapan itu kami terima baik. Ustaz kebetulan diminta untuk mengatur program ini setiap bulan, setiap minggu, 4 kali sebulan atau 5 kali kalau 5 minggu. Hadirin dan hadirat,
Pahaman kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, berdasarkan hadis Nabi, tolong ikuti, innamal a'mal bil khawatim. Sesungguhnya amal yang paling menentukan nasibmu di akhirat adalah amal penamat. Khawatim, amal pengkhatam. Last minute, awak keadaan imanmu macam mana, amalmu macam mana, itu yang menentukan, bukan amal sekarang. Itu sebabnya kita sangat mengharap kepada Allah agar mendapat husnul khatimah. Tolong ikuti doa yang diajar oleh Nabi. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wala takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami ini dalam keadaan yang baik, dan jangan engkau akhiri hidup kami dalam keadaan yang tidak baik. Hadirin dan hadirat, iman kita stabil atau turun naik? Iman kita bertambah, berkurang, atau tetap bertambah dan berkurang? Malah iman boleh tak dicabut oleh Allah? Yang asalnya mukmin jadi kafir, ada tak? Oleh sebab itu kita hendaklah berusaha supaya akhir hayat kita dalam keadaan baik. Oleh sebab itu, bila kita buat amal baik sekian banyak, last minute murtad, hancur semuanya, tak ada nilai di sisi Allah. Di sinilah kata para ulama peranannya istiqamah. Betul tak istiqamah tadi konsisten? Bila kita konsisten dalam beramal, beriman, betul tak besar harapan kita akan mendapat husnul khatimah? Betul tak? Tapi bila kita sekali ketika menurun, nyawa dicabut, oh bahaya. Betul tak, Pak? Di sinilah perlunya istiqamah. Perlu supaya kita dapat husnul khatimah. Lalu Ustaz kata kepada banduan BA, mengulang apa yang Datuk tadi kata. Kamu orang ditangkap oleh pihak penguasa, masuk dalam jail, barangkali lebih baik daripada kamu bebas di luar. Yang barangkali kamu terus merompak lagi, terus lagi isap dada, terus lagi edar dada. Yang barangkali ditembak, mati tak sempat tobat. Kamu masuk penjara, kamu mendapat bimbingan. Selama ini banyak dosa macam mana pun, bila tobat nasuha, tobat diterima tak? Mereka yang ada masa 3 bulan dikatakan nazar atau tidak? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada ketikanya tobat tak diterima. Tolong ikuti hadis sahih riwayat Imam Bukhari, innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yatagharghar. Sesungguhnya Allah menerima tobat hamba-hambanya selama ia belum sampai ke peringkat nazar. Istilah nazak ni ada 3. Nazak maknanya cabut. Sakaratul maut iaitu mabuk mati. Fikiran dah tak center lagi. Dan yang ketiga istilahnya tagharghar. Tagharghar ini bunyi apabila nafas bercampur lendir. Orang Arab kata itu tagharghar. Maknanya sakaratul maut. Pintu tobat hanya tutup bila kamu sedang nazak. Ustaz kata, kamu para banduan ada masa 3 bulan lagi. Tobat nasuha. Tobat nasuha senang saja. Penuhi 3 syarat. Pertama, tinggalkan dosa. Membunuh ke, mencuri ke. Yang kedua, sesali. Dan yang ketiga, azam. Tak mau ulang lagi. Malah konsep tobat dalam Islam bukan sekedar pelupusan. Konsep tobat dalam Islam, sebanyak mana dosa yang pernah kita lakukan, begitu tobat nasuha, Allah akan ganti sebanyak mana dosa menjadi kebaikan bagi kita. Kita boleh lihat hakikat ini di dalam surat Hud. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah cerita. Pada satu hari Nabi tersenyum. Sahabat bertanya, "Mengapa Tuan tiba-tiba tersenyum ya Rasulullah?" "Aku tersenyum karena diperlihatkan oleh Allah keadaan manusia di hadapan mahkamah ilahi."
Keadaan macam mana ya Rasulullah? Allah angkat derajat seseorang begitu tinggi, lalu dia tanya, ya Rab, mengapa derajatku engkau angkat setinggi ini padahal dulu aku banyak buat dosa? Jawab Allah, karena engkau dah taubat. Betul aku dah taubat, tapi aku belum sempat lagi buat amal saleh, aku mati. Allah jawab, sebanyak mana dosa yang kamu pernah lakukan lalu kau taubat, aku ganti dengan kebaikan bagimu. Lalu yang membuat Nabi senyum ini, dia jawab, ya Allah sayang betul aku tidak buat dosa banyak-banyak. Last minute baru taubat. Ini kata Nabi, degilnya manusia tak habis-habis. Boleh faham konsep taubat bukan sekedar pelupusan. Di sini yang kita sebut tadi, antara ibadat dengan taubat, mana yang patut kita dahulukan? Itu sebabnya Imam Ibn Taymiyah membuat satu kaedah, tolong ikuti, at-takhliyah muqaddamatun ala tahliyah. Membersihkan diri hendaklah didahulukan daripada menghias diri. Betul tak kita mandi dulu tadi, barulah memakai pakaian yang bagus untuk datang ke sini? Siapa yang buat terbalik? Dah pakai semuanya, pakai bedak, pakai lah macam-macam lagi lah, shadow, gencu, baju lengkap, masuk bilik air, buka shower. Kan maknanya kurang waras akal. Nah, kedudukan membersihkan diri hendaklah didahulukan dari menghias diri. Betul tak taubat itu membersihkan diri? Betul tak? Baca Quran, salat, puasa dan zikir, betul tak itu menghias diri? Yes, ini dia. Konsep ini nih berterus-terusan. Jadi, mengingat apa yang Datuk tadi katakan, memang bapa-bapa dan ibu-ibu, Ustaz ada kata, tuan-tuan, banduan BA, tak mustahil nasib tuan-tuan lebih baik daripada orang-orang yang di luar sana. Mereka sehat, tapi mereka tak ingat Tuhan. Mereka tak taubat. Wah, nampaknya mereka ceria, gembira mereka. Apa yang Ustaz cakap betul tak? Kita tak katakan semualah. Ada kemungkinan nasibmu lebih baik daripada orang di luar sana. Atau ini saja yang Ustaz dapat tambah sikit. Tok Nazri cukup. Okey. Kita tutup dengan tasbih kafarat sebelum salat Isya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.